Чӑваш Енре студентсем йышӗнче спортпа туслӑ чи хастар ҫамрӑксене палӑртрӗҫ. Студентсен ассоциацийӗн спорт клубӗсен чемпионатне республикӑри 3 аслӑ шкул хутшӑнчӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене паян Чӑваш патшалӑх университетӗнче чысларӗҫ. Студентсем хӑй пултарулӑхне 5 спорт тӗсӗнче тӗрӗслерӗҫ. Ытти вӑйӑсенчи пекех волейболра та Чӑваш патшалӑх университечӗн яш-кӗрӗмӗ палӑрчӗ. Каччӑсен ушкӑнӗ эрнере 3 хут, пӗтӗмпе 6 сехет вӑйӑ ӑсталӑхне туптама ҫӳрет. Соревновани кунне ЧГПУ командисемпе вылярӑмӑр. Малтанхи командӑна ҫӑмӑллӑн выляса илтӗмӗр. Иккӗмӗш командипе пӗртик йывӑрлӑхсем пулчӗҫ. Но эпир пуҫтарӑнса ачасемпе ҫӗнтертӗмӗр. Спорт хама тытма вӗрентет, кӗлеткене, сывлӑха ҫирӗплетет. Пурте те спортпа туслӑ пулӑр. Спорт нихҫан та япӑххине вӗрентмест. Анапа хулине ӑмӑртӑвӑн Раҫҫей тапхӑрне ҫу уйӑхӗнче ушкӑн вӑййисенче ҫӗнтернисем кайӗҫ. Сӗтелҫи теннисӗнче тата шахматра ҫамрӑксем пӗчченшерӗн вӑй виҫнӗ. Ҫавна май Хура тинӗс хӗррине малти 3 вырӑн йышӑннисем каяҫҫӗ. Ҫав шутра Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗ Надежда Филиппова та. Мана питӗ шахматла выляма килӗшет. Эпир шахматла шкул вӑхӑтӗнченпех вылятпӑр. Пӗчӗкренпех пӗрре выляма пуҫласа та вылятпӑр. Ӑмӑрту ҫӗнтерӳҫӗсене чысланӑ май йӗркелӳҫӗсем ҫулсерен спортпа туслисен йышӗ ӳссе пынине палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑмпа Анастасия Лангина, Александр Петров.